Kæru félagar, ég heiti Snorri Magnússon eða formaður Landssambands lögreglumanna. Ég býð ykkur öll hjartanlega velkomin til þessa sameiginlega baráttufundar BSRB, BHM og Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga hér í Háskólabíó. Einnig vil ég bjóða sérstaklega velkomna til fundarins félaga okkar víðsvegar landið, en fundinum streymt héðan á eftirtalda staði: Hof, Strandgötu 12 á Akureyri, skrifstofu Foss Vest, aðalstræti 24 á Ísafirði, skrifstofu starfsmannafélags Dala og Snæfellsnessýslu, Borgarbraut 1A á Grundarfirði, skrifstofu starfsmannafélags Suðurnesja, Krossmóum 4A í Reykjanesbæ, matsal grunnskólans í Borgarnesi, Gunnlaugsgötu 13 Borgarnesi, kaffistofu Skagafjarðarveitna á Sauðárkróki og í stofu 202 að Háskólanum á Hólum. Það eru rétt 5 ár liðin á komandi hausti frá því að ég stóð hér síðast að þessu sviði á samskonar fundi sem þessum. Ég fór með ykkur í smá ferðalag kjarasamningasögu lögreglumanna í ræðu minni þá. Ég mun ekki fara með ykkur í slíkt ferðalag nú, en þess í stað sé ég fundastjórn fundarins. Við munum hér á eftir hlýða á ræður og njóta góðrar tónlistar. Ræðumenn fundarins verða í þessari röð: Sonja Ýr Þorbergsdóttir, formaður BSRB, Laufey Elísabet Gissuradóttir, formaður Þroskaþjálfafélags Íslands, Sandra B. Franks, formaður Sjúkraliðafélags Íslands, Guðbjörg Pálsdóttir, ég sleppti henni úr hér áðan, formaður Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga. Síðan kemur Sandra B. Franks, formaður Sjúkraliðafélags Íslands, og að lokum Árni Stefán Jónsson, formaður Samekis. Á milli ávarpar ræðumanna munum við hlýða á tónlist Jónasar Sig og hljómsveitar og Reykjavíkudætra. Í lok fundarins gerum við ráð fyrir fjöldarsöng við undirleik þessara frábæru tónlistamanna sem hér munu stíga á stokk. Og Þórarinn Eyfjörð, framkvæmdastjóri Samekis, mun leiða okkur í þeim söng hér í lokin og slíta fundi jafnframt í framhaldinu. Endanlega gerum við svo ráð fyrir að fundinum verði slitið klukkan 18. Þá vil ég bjóða hér velkomna á svið og gefa henni gott klapp Sonju Ýr Þorbergsdóttur, formanni BSRB. Kæru félagar, í dag eru liðnir 10 langir mánuðir frá því að kjarasamningarnir okkar runnu út. Í þessa 10 mánuði hafa ríki og sveitarfélögin reynt að þreyta okkur og fá okkur til að falla frá ykkar kröfum bætt kjör. Í 10 mánuði höfum við haldið áfram baráttunni og við erum hvergi nærri hætt. Þolinmæðin sem við áttum nóg af í byrjun apríl í fyrra löngu þrotin. Mér misboðið fyrir hönd félagsmanna yfir þessum seinagangi. Biðin eftir kjarabótum orðin allt og löng á meðan öll útgjöld að hækka. Við ætlum ekki að láta bjóða okkur upp á það að viðsemjendur okkar dragi lappirnar í kjaraviðræðunum dag eftir dag, viku eftir viku, mánuð eftir mánuð. Meðal þess sem viljum ná fram í þessum kjarasamningum eru stórar kerfisbreytingar. Við krefjumst þess að vinnuvikan verði stytt án kjaraskerðingar og að laun verði jöfnuð milli opinbera og almenna vinnumarkaðarins. Við komum undirbúin til leiks með skýrar kröfur og leiðir. Við samningaborðið mætum við fálæti. Viðsemjendur hafa verið illa undirbúnir
og það skortir á samningsviljan. Ætlum við að sætta okkur við þessa stöðu? Eða eigum við að grípa til aðgerða til að snúa stöðunni okkur í hag og knýja viðsemjendur til að sýna okkur þá lágmarksvirðingu að semja við sitt starfsfólk kaup og kjör? Opinberir starfsmenn hafi í gegnum tíðina þurft að berjast af hörku fyrir öllum helstu kjarabótum sem þeir hafa fengið. Kjarabótum sem við teljum sjálfsögð réttindi í dag. Ef við þurfum að leggja í enn einn slaginn til þess að ná markmiðum okkar, þá gerum við það. Þar skiptir samstaðan okkur öllu máli og hana hef ég fundið sterkt í kjaraviðræðunum. Ég finn hana líka vel hér í þéttpökkuðum salnum og veit að hún á þeim fjölmörgu baráttufundum sem haldnir eru út allt land. Nú gefum við sveitarstjórnum og ríkisstjórninni gula spjaldið. Ef ekki verður gengið til kjarasamninga við opinbera starfsmenn strax, næsta skrefið að boða til verkfalla sem geta lamað almannaþjónustuna. Það ekki staða sem við óskum okkur, en ef það reynir á okkar sterkasta vopn, þá munum við beita því. Tíu mánuðir langur tími, of langur tími. Við bíðum ekki lengur. Krafan okkar kjarasamninga strax. Kæru félagar, næst stígur á svið Laufey Elísabet Gissuradóttir, formaður Þroskaþjálfafélags Íslands. Kæru félagar, hvers vegna erum við hér í dag? Hvers vegna stöndum við, BHM, BSRB, Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga, fyrir sameiginlegu baráttufundi í Háskólabíói? Jú, það vegna þess að við höfum verið samningslaus í 10 mánuði og erum ekki farin að sjá enn til lands. Og hvernig skyldi standa á því? Við hjá BHM mættum undirbúin í samningaviðræður þegar þær hófust síðasta vor. Kröfugerðirnar voru skýrar, raunhæfar og sanngjarnar. En viðsemjendur okkar hafa ekki gefið okkur færi á eðlilegu samtali og tillögur okkar og sjónarmið. Þvert á móti krefjast þeir þess að við afsölum okkur mikilvægum réttindum sem við höfum barist fyrir öll saman lengi. Og við látum ekki það yfir okkur ganga, ekki sammála því? Í 10 mánuði, í heila 10 mánuði, höfum við þannig þurft að heyja stöðuga varnarbaráttu. Þessi staða veldur okkur miklum vonbrigðum. Og framganga viðsemjenda auðvitað alveg óboðleg og fyrir neðan allar hellur.
Meginkrafa BHM er að meta menntun til launa. Þannig að ríki og sveitarfélög í þessu landi geti ráðið til sín og haldið í gott starfsfólk. En þær hækkanir sem okkur eru boðnar felast beinlínis í sér gengisfellingu á menntun okkar félagsmanna og því getum við ekki unnað. Annað áhyggjuefni er að samningsréttur okkar er ekki virtur. Það er þrýst á okkur að samþykkja kjarasamninga sem gerðir eru annars staðar, í öðrum raunveruleika. Þetta getum við heldur ekki sætt okkur við. Samningsréttur er hornsteinn í starfsemi stéttarfélaga og sjálfur tilveru grundvöllur þeirra. Þennan rétt munum við aldrei gefa frá okkur. Innan almannaþjónustu er viðvarandi óhóflegt álag á starfsfólk sem beinlínis ógnar heilsu þess. Það er með öllu óviðunandi að fólk í þessum störfum þurfi að fórna heilsu sinni. Stytting vinnuvikunnar er ein leið til að draga úr starfstengdu álagi. Það þarf að taka raunverulegt skref til styttingar vinnuvikunnar í þessari samningalotu, án launaskerðingar. Í samningstilboðum okkar, sem byggja á 4 ára samningstíma, felst mjög lítil kaupmáttaraukning. Litla breytingu þarf í efnahagslífinu til þess að sú aukning verði að kaupmáttarrýrnun. Í stuttu máli, við viljum fá raunverulegt samtal við viðsemjendur kröfur okkar og sjónarmið. Við viljum að áunnin réttindi okkar fólks sé virt. Við viljum að meta menntun til launa. Við viljum að samningsréttur okkar sé virtur. Við viljum að störf í almannaþjónustu sé metin að veruleikum. Og síðast en ekki síst, við viljum styttri vinnuviku, bætt jafnvægi milli vinnu og einkalífs. Þetta eru allt sanngjarnar og eðlilega kröfur. Og þess vegna, kæru félagar, erum við hér í dag samningslaus eftir 10 mánaðar árangurslausa viðræður. Nú er nóg komið. Hingað og ekki lengra. Kjarasamninga strax! Jæja, kæra félagar, ég lofaði ykkur tónlistaratriðum inn á milli ávarpa og það er komið að fyrsta tónlistaratriðinu. Jónas Sig og hljómsveit stíga næst á svið. Gefið þeim gott klapp. Þeir ætla að flytja hér lagið Vígin falla. Höldum áfram. Það er breyting sem ég vissi ekki af, en þeir eru góðir eiga síður. Komið í sæl. Gaman að sjá ykkur öll sömur. Já, það var breyting hérna á síðustu stundu því okkur langar að byrja á lagi sem heitir Höldum áfram, sem er einmitt svona
baráttulag fyrir því að halda áfram, gefast ekki upp og leið baráttulag fyrir kærleikanum. Við viljum alltaf hafa hann með. Gjör svo vel, höldum áfram.
Þetta eru sannir snillingar þarna á verð. Fyrirgefið mér. Næst á svið bjóðum við velkomna Guðbjörgu Pálsdóttur, formann Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga. Gefið henni gott klapp. Kæru félagar, síðustu 100 ár hafa hjúkrunarfræðingar verið beittir kynbundnu misrétti, bæði sem konur og kvennastétt. Það sama má segja sjúkraliða og ljósmæður og hefur misrétti gagnvart þessum 3 stéttum aðallega birst í launasetningu. 97% hjúkrunarfræðinga á Íslandi eru konur og samkvæmt fjármálaráðuneytinu launamunur milli hjúkrunarfræðinga og annarra stétta með sambærilega menntun og ábyrgð og starfa hjá ríkinu og yfir 20%. Einnig vitum við að meðaldagvinnulaun félagsmanna í BHM eru 12% hærri en hjúkrunarfræðinga. Af hverju eiga konur sem hafa menntun og sérþekkingu ekki að fá greitt fyrir sína vinnu að sama hátt og karlmenn? Hjúkrunarfræðingar hafa iðulega verið nefndir hryggjarstykkið í heilbrigðiskerfinu þar sem við gegnum mikilvægu hlutverki á öllum stigum heilbrigðisþjónustunnar. Við fylgjum fólki frá vöggu til grafar og sinnum þeim á þeirra bestu og verstu stundum lífsins. En mikilvægi stéttarinnar virðist skipta ráðamenn þessara þjóðar litlu máli, þrátt fyrir að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin sé búin að gefa út slík tilmæli. Á hverjum bitnar skorturinn á starfandi hjúkrunarfræðingum? Jú, á þeim sem síst skyldi og þurfa á þjónustuna að halda. Gæði þjónustunar og öryggi okkar skjólstæðinga þegar ógnað vegna þessa. Endalaust eru skrifaðar skýrslur, gerðar greiningar og stofnaðir vinnuhópar hinn ýmsu vandamál sem flestur ýmist orsakir eða afleiðingar þess að okkur sárvantar fleiri hjúkrunarfræðinga til að starfa innan heilbrigðiskerfisins. Að mínu mati nóg komið að slíku, næg gögn eru til og nú þurfa verkin að tala. Ég skora því á yfirvöld að taka verkefnið almennilegu tökum, þið eigið það og eigið að axla ábyrgðina. Ný kynslóð hjúkrunarfræðinga aðgreinir vinnu og einkalíf og lítur ekki á vinnuna sem lífsstíl, heldur launaða vinnu. 5. hver hjúkrunarfræðingur hættur störfum innan 5 ára frá útskrift. 1/3 nýútskrifaðra hjúkrunarfræðinga og hjúkrunarnema telja líklegt að þeir muni starfa við annað en hjúkrun í framtíðinni. Þarf frekari vitna við. Seinagangurinn í kjaraviðræðum á sér enga hliðstæðu. Þolinmæðin þrotin og það styttist í aðgerðir. Því hjúkrunarfræðingar upplifa þetta ekkert annað en skeytingarleysi og vanvirðingu að hálfu yfirvalda. Enginn átti von á því að yfirvöld gætu toppað sig þegar þau beittu hjúkrunarfræðinga andlegu ofbeldi með setningu laga á verkfalli 2015 en það greinilega stefnir hraðbyri í það. Íslensk yfirvöld þurfa að ákveða hvað þau vilja gera við heilbrigðiskerfið. Þau bera ábyrgð á því, ekki hjúkrunarfræðingar, ekki sjúkraliðar og ekki ljósmæður. En hjúkrunarfræðingar eru tilbúnir til við að vinna í heilbrigðiskerfinu en eru ekki skyldugir til þess og á því mikill munur. Án hjúkrunarfræðinga stefnir íslenska heilbrigðiskerfið í strand. Núna redda stelpurnar þessu ekki. Kjarasamningar strax. Jæja, kæru félagar, það komið að næsta tónlistaratriði og gefið Reykjavíkudætrum gott
Gott klapp. Það stíga hér næst á svið. Og flytja okkur lögin. Ég veit ekki hvort ég þora að segja það, því það var breytt lag hérna rétt áðan. Bossi, ég veit ekki hvort ég þora að segja lögin, það var breytt lag hérna rétt áðan. Bossi og dugleg. Já, Bossi. Reykjavíkudætur, gjörðu svo vel. Þetta lag heitir Dugleg og tileinkað þessu duglega fólkinu hérna inni. Það eru þið. Rúmutulinn er rúlandi föl, þetta með pappirinn rúlandi gull. Við steppa boys, þetta er ekki að rappa, gefðu mig línu, steppa hans hafa, sjáðu mig nú, sjáðu mig frá, strákandi bú, sterkur og króna. Það er satt að verði bóma mér á, frá bóði svo erfitt að búmast í ás. Feel like a bad boy's bitch, I'm getting fucked up, ain't getting followed. Veistu fyrir orðið þig, það er minna þig hála. Mello í mála, sögust að geta ekki shit. Hefur sála, hverfinu rúlar hratt, þú bara what the fuck. Fókus reyna núka smá, flýja burtu fyrir hatt. Ódegjan ekki það, veitir byrja að húpa smá. Ekki tími til að stoppa, erum allt svo duglega. Ferðast bara í flugvél, svo dugleg, svo dugleg. Keyri krakkan í hummer, svo dugleg, svo dugleg, svo dugleg. Rúmutu flugvél í færum, búið með barinn og bara á nærum. Tæmarlega villur í tóknunum, líka gallana og þeir kikka kollunum. Hik ekki við það, leipa mér út, hik ekki við það, bjóð mér búið. Hef ekki tíma til að hingra lengur, alla hamra áfram og með þeim ekki. Kikkaði sjónleikum lögum, ég get ekki talaði ábáðum hendur. Hrjúa mér hingað í sjólið sitt, bjóðum mér moni og bjóðum mér á. Hvers vilja taka myndan þurfa að bíða stittir. Ég ætla að finna mann sem að bíða með skittir. Ef ekki tíma fyrir tjappir, halda gleðinni gangandi. Sénsinn að ég nenn að koma mér þegar gangandi. Ferðast bara í flugvél, svo dugleg, svo dugleg, svo dugleg. Keyri krakkan í hummer, svo dugleg, svo dugleg, svo dugleg. Ok, má ég heyri öllum sem eru duglegir inni? Rúlaði nú, réttur drykkur, blasir í góð. Ekki réttur drykkur, hóna. Ljósin á flugi, fram og tilbaka, fokkið drykkur. Já, ég fer upp á svið, lauk á eftir ykkur. Við erum vinnandi, við erum skálandi. Hittaðu krátið á meðan ég málaði. Láta þann skítinn og langar í ábæti. Skákin er hafinn, ég var að máta þig bitch. Er ekki að hafsa þig fitt, þegar að láta þann shit. Ég káði þig lík, heimann að hafsa þig gráðandi. Hvar eru strákarnir, ég með hátana bitch. Svo hoppaði ég bátana bitch. Hverfinu rúlar hratt, bara what the fuck. Fokkus reyna að lúka smatt, því að burtu fyrir hatt. Ódegjan ekki það, veitir vilja húka það. Ekki tími til að stoppa, erum alltaf duglega. Ferðast bara í flugvél, svo dugleg, svo dugleg, svo dugleg. Keyri krakkan í hummer, svo dugleg, svo dugleg, svo dugleg. Takk hérna fyrir. Ótrúlega gaman að vera hérna með ykkur í dag. Má ég aðeins bara heyra ykkur klappa fyrir ykkur? Við erum Reykjavíkudætur. Við erum helmingur af Reykjavíkudæturum cirka bát. Og allar hinnar óslega duglegar að vinna einhvers staðar. Það eru allir búin að flýja land. Já, akkurat. Fengu ekkert borgað í vinnunum sínum og svona. En okkur finnst hérna yfirskriftin á þessum baráttufundi vera alveg frábær, hingað og ekki lengra. Og okkur finnst þetta að vera bossy yfirskrift, mjög töff og þess vegna ákváðum við að spila næsta lagið okkar Bossy. Gjörðu svo vel. Hún svo on it. Baby boy svo kolfinna svo bossy. Baby boy svo tæturnar svo on it. Baby boy svo sub queens erum bossy, bossy, bossy. Sjáðu við svo bossy.
Já, við erum svo bossy, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Bossy, bossy, oh shit, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Hey, já, við erum svo bossy, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Bossy, bossy, oh shit. Bossy kids, blekretta, Rolexið upp, hey netta. Við erum keppis, ekki að keppa, balkoni boys, það er að frétta. Sjá hennar stíl, sjá þetta blík, fötur svo fín, káendir stíl, varsandi fullið þó ég skuldi lín. Raka á balkoni, senna svo queen. Fullið fyrir fara ekki að gráta, það er bara að játa, boxið svo sláta, glæni í skórið, þú farð ekki á móta. Ha, bloppart í máta. Þú ert ekki með stílinn, hættu að reyna, ég er ekki að playa, þú veist hvað ég meina, þú vilt ekki gleyma. Veltu mig niður, ég get ekki meira. Sjáðu okkur, við erum svo bossy. Já, við erum svo bossy, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Bossy, bossy, oh shit, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Já, við erum svo bossy, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Bossy, bossy, oh shit. Við bossy dættirna með ískalda ræða, rúlla upp á þetta fló, ég þá því dýrasta klæðina. Sjáðu úrið mitt og glingri, já ég skínandi. Alltaf veit þú slutar ekki fatta en seinna mundu fatta hó. Sjáðu allar hringan á mér, ég er svo bossy, úrið mitt er ekki ódýr. Sjáðu mig, ég er með nótur, eru svo kallir og mæta með snjói. Lúkar svo cool en þú ert ekki smúð og ég þarf ekki neitt til að líta vel út. Úrið mitt er alltaf frost, þið veit ég með nót til að taka ykkur út. Sjáðu okkur, við erum svo bossy. Já, við erum svo bossy, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Bossy, bossy, oh shit, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Já, við erum svo bossy, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Bossy, bossy, oh shit. Ég er með bossy, ég er Messi. Ég er með bossy, ég er Messi. Ég er með bossy, ég er sub-queen. Ég er bossan, ég er líka bossy. Ég er gælan sem að börn þinn sofnar hlutin á. Ég er líka gælan sem að dreymir að vakna. Ég er bara þessi típa sem að gauðra þrá og það er staðið. Það er staðið, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Já, við erum svo bossy, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Bossy, bossy, oh shit, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Já, við erum svo bossy, sjáðu okkur, við erum svo bossy. Bossy, bossy, oh shit. Oh shit, takk fyrir okkur. Gangi ykkur vel. Lengi lifi baráttan. Þetta voru Reykjavíkudætur, næst stígur á svið Sandra B. Franks, formaður Sjúkralagafélags Íslands. Gefið henni gott klapp. Kæru félagar, sjúkraliðar þekkja afleiðingar af krefjandi starfsumhverfi, miklu vinnuálagi og skertri hvíld, sem eru óafturkræfar og hafa slæm áhrif á heilsufar og fjölskyldulíf. 90% félagsmanna okkar er í vaktavinnu og starfshlutfall þeirra er að meðaltali 75%. Áratugalöng reynsla sýnir að í 70–80% starfshlutfalli liggja velferðarmörk starfsmanna sem vinna við hjúkrun. Almennt eru sjúkraliðar því neyddir til að vera í hlutastarfi. Það er alls ekki vegna þess að þeir vilja ekki vera í fullu starfi. Heldur vegna þess að þeir eru í vaktavinnu sem hefur íþyngjandi áhrif á heilsufar þeirra og lífsgæði. Sjúkraliðar eru því nauðbeygðir í hlutastarf til að vernda eigin heilsu, sem leiðir fólk í þann vítahring að erfitt er að ná endum saman. Krafa sjúkraliða er skýr. Við krefjumst þess að vinnuvikan verði stytt í 35 klukkustundir og enn meira fyrir vaktavinnufólk án skerðingar á launum. Við krefjumst þess að launakjör okkar séu þannig að hægt sé að lifa sómasamlegu lífi. Þeir sem þekkja til heilbrigðisþjónustunnar vita að starfsfólk sem vinnur við hjúkrun er burðarvirki hennar og þar gegna sjúkraliðar lykilhlutverki. Mikil umræða hefur verið hjá stjórnvöldum og í samfélaginu að nú þurfi að taka á vanda heilbrigðiskerfisins. Fólkið í landinu veit hvar vandinn liggur. Það eru alvarlegar brotalamir í heilbrigðiskerfinu
og heilbrigðisþjónustan við aldraða er ófullnægjandi og það er skortur á sjúkraliðum og hjúkrunarfræðingum. Sjúkraliðar hafa árabil bent á það augljósa, það þarf að tryggja rétta mönnum fagstétta sem vinna við hjúkrun. Íbúar í þessu landi treysta á heilbrigðisþjónustuna og fólkið sem af ýmsum ástæðum þarf á þjónustu okkar að halda vill að vinnuframlag okkar sem meti að velleikum. Vinnuveitendur okkar, ríki, Reykjavíkurborg og Samband íslenskra sveitarfélaga eiga ekki að standa í vegi fyrir því. Ráðamönnum ber að styðja við starfsfólki sitt og skapa því gott starfsumhverfi og góð starfskjör. Við tökum ekki þátt í því að semja kjör sem stuðla því að okkar fólk sem sinnir störfum sínum að alúð sé á allt á lágum launum og í hlutastarfi. Það er mjög alvarlegt þegar að vinnuveitendur okkar leyfa sér að draga kjaraviðræðurnar svona langinn eins og raun ber vitni. Það er beinlínis furðulegt að við sem höldum uppi heilbrigðisþjónustunni þurfum að heyja endalausa baráttu til þess að ná fram mannsæmandi starfskjörum. Ef tryggja á öflugt heilbrigðiskerfi og velferð okkar sem vinnur við hjúkrun er nauðsynlegt að mæta kröfum sjúkraliða styttri vinnuviku og betri starfskjör. Og því segi ég, hingað og ekki lengra, kjarasamninga strax. Kæri félagar, ég var að sjá hvort við getum lokkað Jónas Sig og hljómsveit aftur fram á svið ef við klöppum. Á blaðinu hjá mér, Jónas, stendur baráttusöngur uppreisna klansins, er það rétt? Nei. Gjörðu svo vel, Jónas Sig og hljómsveit. Fyrir ekki að þetta skrifast á mig, ég var eitthvað að krukka í lagalistanum. Innilega fyrir ekki að þið. Ég var að spila lag sem heitir Vígin falla. Gjörðu svo vel, Vígin falla. Ætlar þú að berjast það?
Ég fyllist einhvern veginn gleði við þeirri tilhugsun að heimurinn einhvern veginn að opnast. Við erum að fara að sjá einhvern veginn í gegnum allt. Enginn getur lengur verið í felum, að hugsa bara sjálfa sig. Það verður alltaf einhvern veginn erfiðara og erfiðara að fela sig. Maður ekki með. Og þetta lag einhvern veginn fættist mjög auðveldlega eftir það. Viðlagið, þetta gaman þegar ég heyrði það í útvarpinu og fólk fór að syngja með. Viðlagið svona, þið með syngja með la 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 Panamana na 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 Panamana na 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 Panamana na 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 Panamana. Þegar ég held að sé svo rosalega mikilvægt fyrir bara með. Og ég veit virkilega óskuðu góðs gengis baráttunni. Við þurfum að búa til samfélag sem einhvern veginn fyrir alla. Við þurfum að gera saman. Það ekki auðvelt, en við getum það. Ég hef mikið trúað því. Það fáið ekki með. Hvað var ég í legast bara? Svona eiga listamenn að vera, láta fundarstjórann kynna einhver lög og koma svo bara með eitthvað allt annað. Þetta er flott hjá þeim, en þeir koma hérna aftur og spila undir fyrir okkur í samsögnum hér í lokin. En síðasta ræðumanni hér á hjá okkur í dag er Árni Stefán Jónsson, formaður Samhengis. Gefið honum gott klapp. Kæru félagar, fyrir tæpum 5 árum stóð ég hér í nákvæmlega sömu sporum á baráttufundi vegna kjarasamningana þá. Þá vorum við í samfloti SFR, Sjúkraliðafélag Íslands og Landssamband lögreglumanna. Hér erum við aftur komin, enn stærri hópur til þess að knýja á kjarasamninga. Við semjendur okkar hafa sýnt okkur óþolandi lítilsvirðingu með því að draga samningana nú í 10 mánuði. Í samningunum 2015 vorum við að sækja kjarabætur sem aðrir höfðu þegar fengið. Sú saga er að hluta til að endurtaka sig núna. Fyrir 5 árum þurftum við verkföll til að ná samningum. Þurfum við virkilega að fara sömu leið núna. Við höfum lagt áherslu á að ná fram raunverulegum styttingu vinnuvikunnar, jöfnun launa milli markaða eins og lofað var í samkomulagi við ríkið frá 2016 og endurbætta launaskrifstryggingu. Allt er þetta réttmætar kröfur. Við höfum náð vissum áfanga í styttingu vinnuvikunnar en aðrir þættir eru meira og minna í uppnámi. Það hefur verið furðulegt að sitja við samningaborðið undanfarnar vikur. Það mætti líkja því við að starfa á einhvers konar prúttmarkaði. Öll
viðbrögð viðsemjenda við réttmætum kröfum okkar ganga út á að við eigum að borga fyrir bætt réttindi með því að selja þau réttindi sem við þegar höfum. Okkur hefur hingað til tekist að afstýra þessum óraunhæfu kröfum vinnuveitenda en það hefur tekið óhemju orku og dýrmætan tíma að verja núverandi kjarasamning fyrir þessari ásælni ríkisins, Reykjavíkurborg og sveitarfélagana. Nýverið byrjum við loks að tala launasetninguna, launahækkanirnar sjálfar. En þá bregður svo við að ríkið telur að við eigum að fá hækkun á samningstímanum samkvæmt svokölluðum lífskjarasamningi. Upp á 68.000 krónur á samningstímanum eins og þeir sem eru á markaðslaunum á almennum markaði fá. En ekki 90.000 á samningstímanum eins og þeir sem eru á taxtalaunum. Það er alveg nýtt fyrir mér að opinberir starfsmenn séu á markaðslaunum, því enginn okkar félagsmanna kannast við það, eða hafa nokkur tíma verið á þessum markaðslaunum hjá hinum opinbera. Þetta dæmi sýnir ágætlega vitleysuna sem hefur verið í gangi. Krafa okkar er skýr. Viðunandi kjarasamninga strax. Launahækkanir ekki lægra en hjá öðrum. Burt með prúttmarkaðinn. Gefum ekki eftir nein áunnin réttindi. Og tafarlausa innágreiðslu vegna jöfnunar launa milli markaða. Við hjá Samíki höfum undanfarnar vikur hitt fjöldan allan af félagsmönnum á vinnustaðafundum. Á öllum fundunum hefur komið fram skýr afstaða fólks. Krafan er kjarasamninga strax, við erum tilbúin í aðgerðið ef á þarf að halda. Félagar, með þessum glæsilega fundi í dag og öðrum fundum landið höfum við sýnt mátt okkar, stöndum saman í baráttunni, einungis þannig náum við árangri. Takk fyrir. Kæru félagar, ég vil áður en að við förum í sönginn hér saman, samsönginn, þakka kærlega fyrir mig, þakka fyrir frábæra mætingu hér. Ég sé því miður ekki hversu margir eru á fundunum sem ég greindi frá hér í upphæfi út landið, vona það sé ekki síðri mæting þar en hér. En nú ætlum við að fá Jónas Sig og hljómsveit aftur á svið og Þórarinn Eyfjörð, framkvæmdastjóri Samíkis, ætlar að stjórna hér fjöldasamsöng með þeim. Textanum verður varpað hér upp á skjáinn og tökum hressilega undir. Kjarasamninga strax. Kæru félagar, ekki standa upp strax, gjöru svoleiðis setjist. Það er nú einu sinni þannig að það er alveg hvað ég segja, nú er nauðsynlegt að klæða sig úr jakkanum og komast í rauðu skyrtuna. Því að núna er baráttan að hefjast og þessi fundur getur verið upptakturinn af því sem koma skal, þar að segja verkalýðsátök þar sem við verðum að standa saman. Og við ætlum að æfa okkur svolítið í því núna.
Við erum stundum svolítið feimin, stundum rennum við úlpunni svolítið vel upp í háls, setjum okkur hettuna og látum lítið fyrir okkur fara og hugsa hinir gera þetta bara fyrir mig. En það er ekki þannig. Því að við erum sterk saman, við getum verið opin, óhrædd og djörf saman og við ætlum að æfa okkur í því núna vegna þess að við ætlum að syngja nallan. En við ætlum ekki að syngja nallan við allan, af því það tekur of mikið á. Við syngjum 2 fyrstu erindin og við tökum líka viðlagið 2 svar. En hér er smá hængur á vegna þess að á milli eða eftir fyrsta viðlagið þá verður rosalegt gítarsóló sem að enginn hefur heyrt áður, en ég ætla að segja ykkur í sambandi við djörfung og dug. Ég hef aldrei sungið með þessari hljómsveit. Ég veit ekkert í hvaða tóntegund ætlar að taka þetta lag. Og þaðan síður í hvaða takti þeir ætla að taka þetta, eða þau, Reykjavíkudætur eru mér okkur sé ég. Og ég ætla kannski að fá einn handmæk lánað hjá þeim ef ég má. Einn handmæk, ljómandi, ég kem til ykkar. Og það verður þannig, ég treysti á það að þeir félagar, að þeir verið með sinn þunga, baráttu, rocktakt undir, en ég veit ekkert hvernig þeir ætla að spila þetta. Þannig að nú tökum við áhættuna saman og nú má standa upp. Jæja, við ætlum að byrja hérna á introi, strákar þið takið introi, hvernig ætla að spila þetta? Þungur rocktaktur, við ætlum að taka hann. Þetta er spennandi, þetta verður aldrei gerst áður. Gjörðu svo þess að vera. Gott fólk, kjarasamninga strax, kjarasamninga strax, kjarasamninga strax, kjarasamninga strax og kjarasamninga strax!